Мужчынай і жанчынай стварыў іх. Катэхеза пра сям'ю айца Петра Bielewicza. Pachwalony Jezus Chrystus. Дарагія słuchacze Radia Maryja, вельмі, вельмі сэрдэчна вітаю вас на нашай чарговай сустрэчы пры катэхезе «Мужчынам і жанчынай стварыў іх» у дзень мужчын, дзень святого Юзефа сёння, 19 сакавіка, дзень святого Юзефа. Уяўляеце, сёння такая вялікая урачыстасць. Сапраўдны мужчына, цудоўны мужчына. Сёння атулае нас, так трэба сказаць, атулае сваёй апекай, з вялікай любоўю. Увесь Касцёл, кожнага з нас, асабліва нашай сем'і, асабліва мужчын, асабліва айцоў, асабліва мужоў, асабліва сыноў. Сёння святы Юзеф. Ён нам як зорка сёння, як Божае святло. Ён у гэтым сваім паслухмяным, поўным паслухмянасці адданню аддаецца Богу, аддаецца Маці Божай. Паслухмяна, не глядзя, што не ўсё ён разумее. Это цудоўнае свята, вельмі цудоўнае, сямейнае свята. І таму на пачатку, я не ведаю, напэўна, у касцёлах это ўжо было або вашых дамах, але лічу, што сёння не за многа будзе, калі мы просто прачытаем цэліком літанню да святого Юзефа. Карыстаюся, як заўсёды, гэтым молітоўнікам «Бог добры», старонка 498. Хачу заклікаць дапамогі яго, апекі яго у цяжкі час, асабліва сёння, гэты цудоўны дзень, радасны дзень, шчаслівы дзень. Сёння адбылося звяставанне святого Юзефа, можна так сказаць, у Евангеліі паводле Мацвея маем, што Дух Святы праз анёла прыходзіць да яго, кажа: Возьми сваю абранніцу, не бойся, Юзефе, гэта ад Духа Святога зачалося». Так як Марыі у святого Лукі мы чытаем, аб'явіў анёл: «Ад Духа Святога зачнеш і народзіш сына». Так тут анёл у святого Мацвея Евангеліі кажа Юзефу właśnie ад Духа Святого, амаль такое же звяставанне, толькі Марыя размаўляе з анёлам, а Юзеф робіць, зразу робіць, так па-мужскі, немного слоў, просто робіць. Анёл сказаў, выконваю, прыняў Марыю. Няхай і нас прыйме пад сваю апеку, нашы сем'і, асабліва сем'і, нашу краіну, увесь свет, так як пажадаў гэтага і даручыў нам яго в памочнікі святы айцец Францішак, папа рымскі, паслухмяныя Касцёлу святому. Просім гэтага вялікага заступніка, просім святого Юзефа, у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, пачуй нас, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża, zmiłuj się nad nami. Synie, Odkupiciel światu Boża, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża, zmiłuj się nad nami. Święta Trójca Jedyny Boża, zmiłuj się nad nami. Święta Maryja, mali się za nas. Święty Józefie, mali się za nas. Sławny Patumak Dawida, mali się za nas. Światło Patriarchał, mali się za nas. Abrannik Bogarodzicy, mali się za nas. Praczysty opiekunie Panny, mali się za nas. Opiekunie Syna Bożego, malися za nas. Kłopotliwy obrońca Chrysta, malися za nas. Głowa Najświęciejszej Siemi, malися za nas. Józefie Najsprawiedliwiejszy, malися za nas. Józefie Najczyściejszy, malися za nas. Józefie Najmudrejszy, malися za nas. Józefie Najmużniejszy, malися za nas. Józefie Najpokorniejszy, malися za nas. Józefie Najwierniejszy, malися za nas. Lustra cierpliwości, malися za nas. Przychylnik ubóstwa, malися za nas. Uzór pracujących, malися za nas. Ozdoba siemiejnego życia, malися za nas. Opiekunie Pannał, malися za nas. Opora siemiał, malися za nas. Sucieszenie nieszczęsnych, malися za nas. Nadzieja chorych, malися za nas. Opiekunie pomierających, malися za nas. Postrach złych duchów, malися za nas. Opiekunie Kościoła Świętego, malися za nas. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, daruj nam, Panie. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Ustanowił Jego Panem swojego doma i gospodarą усіх swoich uładaniał. Molim się. Boże, Tu w swoim cudownym prowidzie uczynił świętego Józefa obrannikiem Najświęciejszej Maci Twojego Syna. Daj, prosim, kab uszanowuючи Його як нашого opiekuna na ziemi, my byli godni Jego zastępnictwa w niebie. Праз Христа, Pana naszego. Amen. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Pierwsze pytanie, jakie często ludzie zadają na kont świętego Józefa: jak гэта tak? Mужчына? Сапраўдны мужчына, жывы, з крыві і косці, мог захаваць чысціню, żywuczy pod одним дахом з cudownej dziewczyной, з Maryjой, Najświęciejszej Panной. Jak гэта так, pytаюць? I сёння у brewiari, u malitwie Kościoła, u drugim czytanni malitwy godziny czytaniał, świętary przeczytali, siostry zakonne, a ty, jakie czytają гэтую молитву Kościoła, што калі Пан Бог выбірае кагосьці до спецыяльнага задання, а заданне Юзефа было спецыяльным, то дае ўсе патрэбныя łaski для выканання гэтага задання. Пан Бог дае ўсе патрэбныя łaski для выканання гэтага задання. Дарагія бацькі, мамы, таты, дарагія сужонкі, żonki i mужы, słuchajcie, калі Пан Бог паклікаў вас, каб вы былі адно, каб вы любілі адзін аднаго, то у шлюбе, у гэтым сакраменце удзяліў вам, даў вам усе патрэбныя łaski, каб вы выпаўнілі сваё заданне. Трэба толькі супрацоўваць з гэтымі Божымі łaskami, з гэтымі Божымі дарамі, якія Пан Бог спасваў на вас. Трэба, як бы так сказаць яшчэ по інакш крыху, імі карыстацца. Не баяцца карыстацца гэтымі Божымі łaskami, Божымі дарамі. Іх шмат маем. Падчас шлюбу гэта сакрамент. Бог удзяліў вам, дарагія. Бог удзяліў вам шматлікія ласкі, дары. Удзяліў жа наперад таксама дароў і ласкаў для вашых дзяцей. Напэўна, Бог носіць нас у сваім сэрцы. І Бог падрыхтаваў святого Юзефа. Даў яму спецыяльную ласку выканаць спецыяльнае заданне. Бог ніколі ад нас не патрабуе таго, што для нас немагчыма выпаўніць. Не. У сваёй вялікай любові, у сваім вялікім клопаце пра нашае жыццё Пан Бог. Пастаянна дае нам шчодрыя ласкі, багатыя ласкі, вялікія ласкі, каб мы выконвалі свае заданні жыццёвыя, свае жыццёвыя заданні дзень у дзень, так, як патрэбна. Каму як жонка, каму як муж, каму як мама, каму як тата, каму як сын, дачка і так далей. І мне, як святару, як місіянеру, таксама Бог дае патрэбныя ласкі. І трэба быць удзячным. Трэба быць удзячным. Не наракаць, бронь Божа, не наракаць адзін на аднаго. Не, нават у няшчасці, нават у праблемах жыццёвых. Яны не міналі святого Юзефа. Можна было б тут разабраць па чарзе якby ўсё жыццё святого Юзефа, так у дэталях, як гэта было, як уцікаў да Егіпту, як потым вяртаўся з Егіпту, як быў паслушны Пану Богу. Слухайце, дарагія, сколькі клопатаў, сколькі цяжкасцяў, не чуем ні аднаго наракання, ні аднаго, ні адной ссоры, а можна было б, можна. Юзеф бярэ Марыю з Назарета, ідуць в Бетлеем, яна цяжарная з Езусам пад сэрцам яшчэ. І ходзяць по Бетлеему, шукаюць месца, не знайшлося. Многія б з нас сказалі: «Што ты за мужик? Што ты не знайшоў для сваёй жонкі цяжарнай ніякого годнага, добрага месца для нараджэння сына? Што ты за мужик?» Не наракаюць, не наракаюць. Józef падрыхтаваў там, дзе можна было. Не было для іх месца ў заездзе, як кажа нам Святое Евангелие. Тады падрыхтаваў ён месца у стаенцы, у вертэпе, там, дзе было месца. Падрыхтаваў як найлепш. І многа маем расказаў, многа можам сабе уявіць. А зрэшты, гэта і паказваюць нашы вертэпы падчас свята Божага Нараджэння, як мы гэта уяўляем, як Юзеф там зрабіў месца для Езуса, як ён квапотлівы стаіць. Ну, цяпер маем час Вялікага посту, але урачыстасць гэтая святого Юзефа у гэты час. І хочам праславіць, хочам дзякаваць добраму Богу за так вялікага апекуна нашых сем'яў, за так вялікага апекуна Касцёла. Плюс яшчэ до гэтага ўсяго папа Францішак цудоўна яго нам дае, як апекуна гэтага года, 2021 года. Ці ж можна было б штосьці лепше знайсці? Так, святы Юзеф, апекун Касцёла, апекун нас усіх, і мужчынаў асабліва, таксама мужоў. Будзьце вернымі. Хацелася сказаць кожнаму мужчыне: будь верным мужчынай, будь верным, як Юзеф. Глядзі на гэты вялікі прыклад. Так. І сёння пра наша сямейнае жыццё крыху яшчэ духоўныя справы. Апошні раз пра развод было крыху. Сёння хачу не пра развод, пра добрую сям'ю. Ну як урачыста святого Юзефа не сказаць пра добрую сям'ю, святую сям'ю, пра Юзефа, гэтага ж Юзефа і Марыю, Езуса, Езуса, Езус, Марыя, Юзеф, святая сям'я. Пан Езус выбраў яго. Вось пра гэтае, але пра духоўнае. Памятаеце, у кнізе Тобія, калі мы разважалі яе, там цудоўна было сказана, як бацька Тобі вучыць свайго сына Тобія, якую навуку ён яму дае, якую цудоўную навуку яму дае. Гэта проста незвычайна. Пералічвае ўсе духоўныя справы, усе духоўныя. А пасля в самым-самым-самым канцы Гэтыя матэрыяльныя. Я хачу пра гэтыя духоўныя справы, пра якія павінен клапоціцца мужчына, бацька, айцец, тата, муж. Мужы, слухайце, вы таксама пакліканы, каб клапоціцца пра духоўнае. Вы таксама пакліканы, каб паказаць, вось як клапоціцца, паказаць прыклад веры, прыклад духоўнага жыцця. Першае, сразу скажу, сразу, гэта проста хадзіць да касцёла кожную нядзелю, кожную урачыстасць. Не быць малым дзіцём. Дзеці не слухаюць, надзеюсь. Гэта катэхеза для дарослых. Не быць малым дзіцём, якое шукае адгаворкі, бо на рыбалку, бо вясна, бо картошка, бо агарод, бо адпачыць трэба без Бога. Што гэта за адпачынак, мужык, мужчыны? Што гэта за адпачынак? Калі без Бога, ты разумееш, да мужчын кажу, то хто займе месца Бога? Хто займае яго месца? Зразумела, д'явел. Ніяк пустым ты не можаш аставацца. Ты мужчына, я мужчына, мы не можам быць пустымі. Мы таксама маем духоўнае жыццё, маем сэрца, маем. Маем. І нас вучылі быць можна быць героем такім вялікім, богатыром. Чакай, чакай, але гэты богатыр, гэты герой мае сэрца, мае душу, мае свае пачуцці таксама. І хто займе гэтае месца у тваім сэрцы, калі не Бог? Хто тады будзе? Як можна так лёгка, як маленькае дзіцё, апраўдвацца, што не пайсці ў касцёл? Як так можна? Не можна так. Дарагія мужчыны, вазьміце сябе в рукі. Вялікі пост, якраз пора навяртацца. Кайцеся і верце в Евангелие. Так нам сёння кажа святы Юзаф. Глядзіце, спецыяльна выбраў я на сённяшнюю катэхезу сямейную нашу фрагмент з Евангелія паводле Лукі, як 12-гадовы Езус знаходзіцца ў святыні. 12-гадовы, каб мы разумелі, Божа мой. Давайце прачытаем, няхай Слова Божае нам крыху кажа самым. Бацькі Езуса хадзілі штогод у Ерузалем на свята Пасхі. Бацькі Езуса. Вы разумееце беларускую мову? Бацькі – гэта родители. А родители – гэта мама і тата, тата і мама, папа і мама, мама і папа. Гэта бацькі, родители. Гэта не толькі мама, гэта не толькі тата. Але гэта разам адно. Муж і жонка адно. Тым больш, калі ўжо ёсць дзеці. А быў у них Езус, так зачаты ад Духа Святога. Але Юзаф усынавіў, так па-людскі кажучы, так усынавіў Езуса. Езус яго называў тата. У сваім чалавечай натуры Езус сказаў да Юзафа тата. Тут на зямлі. Пазней будзе казаць, і мы гэта чуем в Евангеліях не адзін раз, калі ўжо будзе вполне зрэлым і выйдзе абвяшчаць Евангелие Божае, будзе казаць да свайго нябеснага Айца: татусь, татусь нябесны, Айцец мой нябесны. Але да 30 гадоў звяртаўся да Юзафа тата, тата тут на зямлі. І бацькі Езуса. Марыя, значыць, і Юзаф хадзілі штогод у Іерусалім на свята Пасхі. Якія шчаслівыя сем'і, якія ходзяць разам на святы ў касцёл, у святыню. О, якія шчаслівыя дзеці, якія бачаць свайго тату, які ідзе у касцёл. Я гэтага не забуду. Як мой тата хадзіў у касцёл, гэтага не забудзецца ніколі. Ведаеце, в вачах сына асабліва, дзіцяці, дачкі таксама, калі ёсць дзіцё. Тата заўсёды гэта штосьці такое вялікае, велізарнае. І ўбачыць тату, як ён уклянчыў, як ён шапку сняў або там шляпу сняў і нясе в руцэ, ідзе в касцёл, заходзіць, перажагнаецца, потом ідзе, займае месца в скамейках там, убачыць такое, слухайце, для дзіцяці мой тата велізарны, вялікі уваходзіць в гэтую лаўку, эту скамейку, перажагнаецца, стане на калені і глядзіць на алтар, як малое дзіцё. Глядзіць, як я, дзіцё, гляжу на яго заўсёды, бо ён вялікі тата. Вы разумееце, які адпечатак на душы дзіцяці? Якое шчасце? Мой тата, як я, асабліва для сына, але і для дачкі таксама. Ён моліцца, ён трывае ў цішыні, ён на каленях. Гэта незвычайна. Няма чаго баяцца. Мужчыны, прачніцесь, хочацца сказаць. Няма чаго баяцца. Ёсць і ў нашай Беларусі цудоўныя парафіі, касцёлы, где мужчын не вельмі многа, вельмі многа. А ёсць парафіі, касцёлы, як некаторыя нават самі кажуць людзі, парафіяне, женская парафія. Што зробіш? Што зробіш? Навяртайцеся. Бацькі Езуса хадзілі ў Ерузалем. Бацькі, тата і мама, мама і тата. І калі яму было 12 гадоў, яны узышлі ў Ерузалем паводле звычаю свята. Калі Езусу было 12 гадоў, чаму пра гэта кажа евангеліст Лука? Ведаем, што Евангелія паводле Лукі гэта Евангелія, можна сказаць, Марыі. Так, Евангелія Маці Божай Марыі. Лука ўсё, што ён расказвае ў Евангеліі сваей, ён гэта ўсё расказвае так, як глядзела на ўсё Марыя. Гэта Марыя яму расказвае. І Лука гэта як бы пакінуў нам такі жаночы пагляд на Евангеліе. Так як бы Евангелія была напісана жанчынай, Марыяй. Так. Гэта узгадыванне Марыі, якое перапісаў Лука, паслухаў і потом перадаў нам на лісце. І чаму так важна, што Езусу было 12, калі яму, Езусу, было 12 гадоў, яны узышлі ў Ерузалем паводле звычаю свята? Таму што 12 гадоў не абавязкова было ісці Езусу у святыню. 12 гадоў ён яшчэ не быў дарослы. А калі по жыдоўскім гэтым старым звычаям і сёння таксама, калі мужчына ёсць уже дарослы, калі ён ужо ёсць, праходзіць ініцыяцыю мужского уже. Wzrostu, што яго можна ўжо назваць не хлопчыкам, але мужчынай. Цікава рэч, ведаеце, в 13 гадоў. В 13. В 13 гадоў хлопчык Габрэй ужо лічыўся як дарослы, як мужчына. І ён абавязкова павінен быў ісці, бо гэты звычай, закон Майсеевы, абавязкова павінен ісці тры разы ў год у святыню, Jeruzalem. Gdzie by on nie żył, na końcu świata, powinien przyjść u świątyni. I гэты zwyczaj był tak samo u гэты czas. Był. Ale Jezusu nie trzeba było iść w 12 lat. I słuchajcie, baćki wzięli jego. Mama i tata, скажем tak po prostu mu, rysknuli. Aj, dawaj, weźmiemy. Muszę zreły, chłopiec czekać. Jaki cudowny przykład wychowania dzieci. Дорогие батьки, у веры, у любові до Пана Бога. Не ведаю чаму, адкуль гэта взялося. У маім узросце ты, якія і старшыя людзі, no bo ja liczę siebie no, takim dzieciom уже pochyłego wzrostu ludzi, jakim zaraz może w 80 i za 80, nawet pod 80, tak bliżej do 80, mógłby ja być ich synem. To kiedy ja był dzieciom, boś takie ludzie uczyli mnie, mama moja, tata, ich to było powsiódne, uczyli mnie wykonywać zakon katolickiego kościoła z maleńkага. Z maleńka. Jaki zakon? Na przykład post. Boś mają Wielki Post. Boś piątnica. My, jak katoliki, powinny pościć u każdą piątnicę. U każdą piątnicę года. Absolutnie. I батьки мои, пам'ятаю, у кожну п'ятницю постили. І ніхто з них, ніхто не брав в руку кодексу права канонічного, tego zakonu kościelnego, i nie prawierał tam, listał, сколько годов dziecię powinno pościć albo nie pościć. Nawet w думку nie przyszło. Piątnica jest piątnica. Usia siемя nie jeść mięsa. Usia siемя nie będzie jego jeść. I czy ty maleńki, годик, 2, 3, 5, 4, 6, nieważne. Czy ty больше, 10, 12, 16, 18. Nie jemy, my никто не ели мяса. Ніхто. І, звичайно, закон позволяє маленьким дітям, каб не постилися від м'яса. Могуть вони їсти. Ale закон не приказує їсти м'ясо. Nie. Możesz вучыць сваё дзіцё вельмі рана пасціцца. Можаш. Каб гэта стала нормай. Як ты хочаш дзіцё, напрыклад, там в 12 гадоў пераключыць раз, так, чк, як замочак, і уже пасціцца. Не. А тым больш, калі яму гатовіш мясное, то ці сама ты, мама, ці свайму мужу не даш таксама? Якую спакусу робіш для ўсёй сям'і? Для ўсёй сям'і. Наадварот, вучыць дзяцей, вучыць і казаць. Пятніца, дзеці, не будзем есці мяснага сёння. А я хачу нічога. Гэта будзе твоя ахвяра. Давай для Пана Езуса. Ён сёння памёр на крыжы. Для Яго, для нашага Пана. Папасціся, калі ласка. І напэўна, ніхто не захварэе. Напэўна, нікому з дзяцей не стане дрэнна. Напэўна. І ты, бацька, і ты, тата, дай прыклад. Каб мама магла б сказаць пра цябе, пра тату: «Глядзі, сыночак, глядзі, дочанька, тата ідзе на працу, цяжка працаваць. Мог бы таксама не пасціцца, мог бы знайсці прычыну: о, мне там трэба цяжка працаваць, без мяса ён не можа. Трэба яму сіл много. А видите, бачыце, тата нас не бярэ на працу мяса, там таксама мяснага не есць». Таты, будзьце добрым прыкладам вашым дзецям. Самага, як найраней, як найхутчэй вучыце іх жыць з Богам, прысутнасці Бога. Памятаю майго пробашча, дзіцём я быў, які нам, дзецям, на пропаведзі расказваў, што, дарагія, ці на пропаведзі, ці на катэхезе, прабачце, мог памыляцца, але гэты ксёндз нам казаў, гэта я слышаў ад яго. Расказваў, што пробашч уже святой памяці, cudowny ksiądz, rozkazywał: słuchajcie, dzieci, paścicie się po piatnicam, nawet kiedy mama i tata zabyli, wy nie jeszcie mięsa. I on rozkazał tak: u mnie jest siabra ksiądz, gdzieś tam na wiosce. I u tego księdza jest собака, niemiecka owczarka. Tak rozkazywał nam, ja to dobra pamiętaję, bo ja nie mógł tego ujawić sobie, jak это так. Posłuchajcie, дорогие, это для dorosłych, ale хочу вам показать, jak trzeba uczyć dzieciej. Bo wykonywać простые Божие sprawy, каб dziecię rozumiało, chciało, sercem było z Jezusem. I гэты ksiądz dalej кажа: i гэты ksiądz навучыў гэтую сабаку, што яна по пятніцам увогуле не ела мясного. Не ела мясного. Мы так говорю: як собака, адкуль яна ведала, што не можна есці мясного? А наш пробашч ведаў пра нашыя думкі, як бы, і расказвае дальше: А ведаеце чаму? Ксёндз гэты навучыў яго такога слова «пятница». Як было слово «пятница», собака тут же понимала: до мяса не трогаться, не дотрагаться. Вогуле. Było такое заклик «пятница». To tak jak «daj łapu», tak? Albo tam aport, albo tam jakieś tam, nie wiem, bo u mnie собaki nie było nikoli, ale był taki zaklik «пятница» i wsio. I собака, choć mogła leżeć kosteczka, mogła leżeć mięsa, nie tronęła. Ksiądz przyuczył sobaku, скажем так, дурное животное. Разумееце, неразумное. Jakby rozumiało. No, a my nie możemy dzieciej rozumnych naszych, dobreńkich, cudownych, хорошеньких. Nie możemy. Tak, baćki, tak, mama i tata. Jezusa wzięli u świątyniu, kiedy jemu było 12 lat. Może i raniej brali. Ale тут Maryja uzgaduje właśnie wzrost Pana Jezusa. Kiedy na zakończenie dzień świata wiertali się, zastał się chłopiec Jezus w Jeruzalemie i nie zauważyli tego Jehonija baćki. Jakie cudowne odnosiny baćków do dzieci. Jaki dawier! Jaki dawier! Кажуть, що тоді на свята у Єрусалим приходило около мільйона людей. Rozumiecie? A na pewno niekолькі сотен тысяч. Na pewno. Jaki wielki город. I tu dziecię, mobilki nie było. Mama i tata, słyszysz? I oni dowierali. Jaki był świat wierujących ludzi? Mogli spokojno dowierać один одному. Jak byłby cudowny świat nasz, kali my wierzyli w się. Zaprawdę namnoga prycharzejszym on byłby. Nie, это не утопия, это не idealizm. Nie, nie. Byłby prycharzejszy. Bo nawet samo po sobie, kiedy człowiek wierujący, my больше ему доверяем. Kiedy praktykuje swoją wierę, kiedy молится, chodzić w kościół, czy nawet i w cerkw, my больше ему доверяем. Больш. Гэта факт. А калі б усе мы былі веруючымі, глыбока адданымі Богу, не баяліся б так за сваіх дзяцей. Не трымалі іх, як на прывязцы, гэтымі мабількамі. Только звони, только дай сигнал, только то, то, то. Не, былі б мы спакойны, так як Марыя і Юзаф. Гэта не абыякавасць. Не, ніяк не абыякавасць. Гэта давер. Гэта давер. Як гэта перадаць? Цяжка сучаснаму чалавеку гэта перадаць. Як так можна? Як так можна? Так, калі веры няма, то нічога не можна. То трэба мець гэтую прывязку, цэлую кучу прывязак, так, не одну, а всё контролировать, всё там. Боже мой. Былі на свяце, в святым месцы, маліліся разам. Што можа злога здарыцца? Не можа. Не можа. А проста не заўважылі, што хлопец Езус застаўся ў Іерусаліме. Як паломнікі, пілігрымы, ішлі, думаючы, што ён ідзе з пілігрымамі, прайшлі дзень дарогі і тады пачалі шукаць яго між сваякамі і знаёмымі. Звычайна, то мы разумеем. Часу нам не хапае, прайду ўжо да канечнага, што хачу яшчэ сказаць. Прачытаем хуценька, але так пабожна. Не знайшоўшы, вярнуліся ў Ерузалем, шукаючы яго. Гэта ўсё зразумела. Пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. 3 дні шукаць, ну тут нават цяжка уявіць, што перажывала Марыя і Юзаф. Пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Можна задумацца, а што там яны 3 дня перажывалі? Напэўна, ссорились. Чаго не доглядзеў, чаго не доглядзеў, а твой сын і так далей. Не, такога не было. Не было, дарагія. Там быў поўны давер і мужа да жонкі, і жонкі да мужа, Марыі да Юзафа, і Юзафа да Марыі. Та. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. А ўсе, хто слухаў яго, дзівіліся розуму і адказам яго. Убачыўшы яго, яны здзівіліся. І сказала яму маці ягоная. Першае, тут хачу яшчэ паспеем. Сказала яму маці яго. Маці першая кажа. Як цікава. Чаму хлопчык, сын, павінен бацька сказаць? Не. Бацька мог бы сказаць занадта строга. Гэта звычайна. Бацька мог бы сорваться. А мама мягчае сэрца. Гэта зразумела. І часамі трэба, каб мама спачатку сказала. Та, сардэчна, болей мягка. Не адразу тата. Дзіця, чаму ты зрабіў нам так? Глядзіце, як мама кажа. Чаму ты зрабіў нам, мне і тату, не толькі мне. Глядзі, як мяне сэрца баліць, о, як ты мяне напугаў, там то-то-то, там спалохалася такая, бедная, несчастная. Не. Марыя, якое Марыя мае чулае сэрца не толькі да сына, але і до Юзефа чулае сэрца. До Юзефа. Чаму, дзіця, чаму ты зрабіў нам так, не мне? А мы любім, на жаль, так, любім высоўваць сябе. Чаму ты так мне зрабіў? Ты ведаеш, як мне цяжка. І зноў, мало таго, што нам, яшчэ Марыя ідзе на крок далей. У гэтым разуменні людскога сэрца, мужчынскага сэрца, так хачу сказаць. Вось бацька твой і я, бацька першы. Вось бацька твой, дарагія, слухайце уважліва Евангеліе. Чытайце уважліва Евангеліе. Вось бацька твой і я балюча перажывалі, шукаючы цябе. Бацька твой, Марыя, Кажа, што бацька перажываў. І я другая. Я в цені. Бацька твой, балюча. Разумееш, Марыя, як ведае нашыя сэрцы. Мужскія сэрцы, тут хочу так сказаць, што яны таксама боляць. Як гэта важна. Юзефа болело сэрца за Езуса. Юзефа баліць сэрца за нас таксама. Заступнік наш цудоўны. Трэба заканчваць. Няхай за намі заступаецца і нам дапамагае. Няхай вядзе нас і дапамагае нам у жыцці. Мужчыны, будзьце мужчынамі у веры, у духу. Няхай святы Юзеф дапамагае. Пахвалёны Езус Хрыстус. Мужчынай i żanczynaj stwarył ich. Katecheza pra siamju ojca Piotra Bielewicza.